Kardom donmarli. Pini neli Karbi Anglong arat aphan kapachini ponji pu alamthe abangke Angtong Ingti Kathar laphansi neli pini than ponchotpo. Lasi akaprek abangke than ponpelo. Lasi APHLC along kangtang kring pulote lake Angtong Ingti Kathar tame nelo lapen Karbi Anglong arat lapen non ove kimi atum tame alangphan ning chethepik lapen ning sampik. Lasi ajahak Karbi atum ke Angtong Ingti Kathar kedokok ajoinesi APHLC along tame dobom pusi ajahak atum ke aning arlo alam chepaklang ponlo lapen social media along tame penang thek pon nanglo. Lasi Angtong Ingti Kathar tame kechokche abangke dolo. Lapen Pu J.I. Kathar tame asapso kechokche abangke dokok tahai pu. Lasi Angtong Ingti Kathar tame alangli party along do pute party aron atang dak isi chepathek do, mate atum kecheparai do. Lasi party alam si alangli arju betangji. Seta menon ke party alam tame alangli arjuje. Aning hang ning si klemret damret. Laso apotsi alangphan tame than parepiklo. Lasi Angtong Ingti Kathar kechengsi keklem pute lake longvok kedam henlo. Halaso tame APHLC pen thang kacherai pen masi alanglitum abangke APHLC pu amen en pensi longvok tame damrelo. Lasi halaso pensi APHLC along ke Angtong Ingti Kathar abang APHLC Central Committee alam karuje abang pangchenglo. Aning hang ning si klemrelo, damrelo. Lasi ilitum hem along choboji pusitame epai epo doji, e-ik doji. Lasi alanglitum si hem abangke ajat asai angdeng tame pachun ponpo lapen ephan tame ethan emumpo lapen epai epo atum si iliphan asomar pute iliphan si ethan emumpo, epare ponpo. Lasi ili tame epai epo alam charjuje, kaike ma tame hem ahormu kachonghu chonghi lapen mek langno, no langno kachoklem pute abang ta ephan elang ding un-e kaike mat ke iliphan tame inghonver kethekthe, ili jongsi kachoklem ma, otlangno choklem lapen chonghu chonghi pute, lasi ephan tame hem pen arphlungpo. Lasonthotsi non tame Angtong Ingti Kathar aphan tame than parepiklo, chingvaipiklo pusi pu. Lasi alang ke aning hang ning si klemret damrelo. Lasi party protocol tame kroikredetlo. Komane hamphang asong atum kachesonglo pute alangli ke donjui ti. Lasi non tame Karbi tangte Karbi pu kachesong tame halaso ke pen an suluk sak toman pajak ponlo. Halaso along tame Angtong Ingti Kathar ta dolo. Puvoiphit tame APHLC aphansi akoi kipi CEM Tuliram Ronghang ke. APHLC atum si neli hem ke bang kadok kadok mat bikai chok pu tame akoi pilo. Puvoiphit tame Angtong Ingti Kathar abang labangso alam lam karpipe lapen rat aphan than pachini ponpe. Lasi ladak pensi APHLC Central Committee atum ke alangliphan ning ke-oilo. Lasi jo party along tame aron dolo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council along tame akehoi mate akethe pute lake CEM Doctor Tuliram Ronghang henlo. MAC, EM atum tame Doctor Tuliram Ronghang alam arju nangji. Jongsi arjuje pen alanglitum aning hang ning klemret damret pute CEM Tuliram Ronghang tame kaprek asai dengpo, alangphan tame kopine arpu pen ingthanpo. Lasi lasonthotsi non Central Committee along tame APHLC atum tame dolo, aron atang dolo. Lasi Angtong Ingti Kathar tame asapso kechokche abang do chetlo. Lasi neli alangliphan personal kelang seret pu thangta ave, sitame alangli ihut si party along dodunkoklo, amatsi alangliphan Karbi arat atum ning kachethedopiklo. Laso apotsi pini neli alangliphan pudamlo lapen jongdamlo. Lasi alang tame APHLC along dothiplang lapen APHLC pahaivekji lapen council tame charivekji pute alangli MAC election, MP election ahut ton alangli dothip vangji lapen kaike tame APHLC Central Committee along alanglitum chingvai chingsai pen kosonsi keklem nangma, kedam nangma pu haihui alam chingvai nangji. Sitame non ke alanglitum angbong kachingvai cherai ri pin pensi alangli ke aning hang ning klemret damret. Lasi alam ke dolang sitame neli than pon lapilo. Lapen MLA election tame pardet pen result keklangji aphan tame ni pho therok nis dolo. Lasi laso tame APHLC maiphu J.I. Kathar lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum angbong phone chingkilo. Halaso tame Angtong Ingti Kathar lapen Dhaneswar Rongphar atum ke nelongsi kam nangcherapdun pusi pu. Lasi halabangso ahut alam tame ahok ta haipo, ma chobai ta haiji mene, sitame chobai ne ahok ne tame alangli rat aphan than pachinine pulo, alangli pherangke amei ingnisi klardak pen than nangji pulo. Sitame halabangso ahut tame Angtong Ingti Kathar abangke dojoi, than tame thanthe. Lasi non tame alangliphan APHLC Central Committee pen chingvai chingsailo. Halaso kachingvai chingsai abangke chedon sarlo pusi pu. Lasi ne tame non ephrang kevangji an pen ke APHLC Central Committee alam cherai re pulote nahok tame dundelo pusi halaso chikubirlo pusi pu. Lasi halaso kechok kechokche tame chethan duntilo, sitame Angtong Ingti ke labangso alam chingvai chingsai-et pen tame patai thekthe pen parnisi abangke PGR VGR pu laso kachingvai aphuthak tame Karbi Anglong Autonomous Council lapen lapu PGR VGR kesong atum angbong chingvailo. Halaso along abangke dunthujui lapen Diphu flyover arum along kachesong APHLC atum ladak abangke le dunde. Laso ateng langdam pulote Angtong Ingti Kathar abangke kosonsi neliphan APHLC party pen nangkephlungji ma, mate nangke-expelji ma pu atovar si kirilo pusi jongdam meme asonlo. Sitame alangli asapso ke party alam tame arju nangji pulo, lasi alanglitum ke APHLC party amahang aphathak cheng atumlo, lasi alanglitum ke party along keklem kedam tame alanglitum si kechengsi lo, lapen alanglitum si aphan darlo pule hokdet tame lo. Lasi APHLC maiphu J I Kathar lapen Angtong Ingti Kathar atum ke, latum ke kangtang kring leader lo. Lasi J I Kathar aphan tame neli choro parpikji, alanglisi Karbi arat aphan Sixth Schedule alam kethan chenglo, lasi ne tame aphrang kechinine, non aphi abangke chinilo. J I Kathar Sixth Schedule kethan thek apot J I Kathar aphan tame choro parpiklo. Lapen Angtong Ingti Kathar tame lam kethan jumisen lapen rat aphan alangli lam kethan abang aning paluchok thek. Lasi alangphan tame rat atum penang ke kacheto dolo. Puvoiphit tame alangli non aphi aphi anke Central Committee alam arju-e lapen alangliphan rat atum kacheto abang dopiklo. Laso apotong alangli nening hangli ne klem ta chok, dam ta chok pu tong kamatha pen tong alangli aning hangli klem ret ma pu tame rat atum tame si arju memelo lapen ne tame matha damlo. Alangliphan Karbi Anglong arat atum ke ning kachethe ning kangsam atum dopik. Laso apotong alangli aning hangli klem ret ma pu tame matha memelo. Lasi non ke ajali pu Angtong Ingti Kathar aphan ke APHLC asong pen ke sotphlotlo mate phlungjuilo. Lasi penang Angtong Ingti Kathar aphan kekroi a-Karbi arat atum ke ning oilo lapen ning kanglo. Kopi pusi APHLC atum anut anut aphan tame ke-expel verlo pu tame alam nangpaklang ponlo, rat atum aning kamatha pen lapen aning kipung pen chepaklang ponlo. Lasi Angtong Ingti Kathar tame kechokche abangke dokok tahai po. Lasi J I Kathar ta aphong aphong kelang ding itong, non ephong ke ka-expel detlo de kopi nonne. Lasi alang methang tame chikubirlo pusi pu. Non ephrang kevangji an pen ke damtang damtanglo, sitame non ephrang kevangji an pen ke party aron ateng do, lasi party aron ateng pen eklem ma, jongsi party alam arjuje pute ajat tame klemdet nang pusi pu. Lasi non tame Angtong Ingti Kathar aphan ke halaso ahut kacherai atengsi non tame arpu pen kangthan chot kali, APHLC party pensi kephlungjui anlo. Flyover arum kachesong along tame Angtong Ingti Kathar abangke pali dunde lapen PGR VGR aphuthak kachingvai chingsai along abangke pali dun. Laso apotsi J I Kathar tame aning abang jangji tahai po lapen kehoju un-e tahai po. Laso apotsi arpu pen than, arpu pen kangthan pu kali, party pen tame ka-expel ma pu ta matha memelo. Lasi party along klem pulote isi aron do, lake jok party along ta dolo, Congress punoi, BJP punoi, APHLC punoi, ASDC punoi. Lasi ajat along tame aron dolo, lapen hamphang asong tame dolo, KSA along tame isi aron dolo, mate a-rule dolo dak. Latum lasi jok party along tame aron atang ke dolo, lasi aron atang arjuje pute labangso abangphu mate leader aphan ke party pen kephlungji aphan ke akenangsot dokokpo. Athema party alam arjuje, Central Committee alam arjuje pute alangli aning hangling klem ra damret ke party aron tame le damvedetpo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council along tame BJP si charilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along tame latum ta aron tangsi komatne abangphu abang pachoklim le pen aning hangning klemtap ra damtap ra pute laphan tame party pen sotpatpo. Lapen arpu tame ingthanpetpo. Lasi non Angtong Ingti Kathar aphan tame lapuson thakthaksi party pen kesotpatlo. Lake alangli party protocol mate party along aron atang alam haihui karjip pusi party pen kesorlo. Aphrang aphrang ke alangli CEM Tuliram Ronghang kaningje alam sitame ning samlonte pute alangli video selampo, pen anke Karbi arat aphan than pachinipon. Sitame nonke aphrang pen langdamlo pute alangli nonke video tame selamle lapusi dojoi pangsamri titi. Lasi langdamlo pute nonke CEM Tuliram Ronghang a-ingti kecholongtang lama putame matha memelo. Ajahak atum ke lason cheplangdet titi. Un-an khei aphan chesongpo, longri longpat aphan chesongpo, ha kapaduk ke ruling party atum along chingkidamjoipo, rat aphan pamanghu phrong titi. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan pachinipon alamthe ke Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen phlungphit mate expel phot, laso aputhaksi pini thanpon chotlo. Lasi pini video ke neli pu-an si ingtonkokpo, morning kaprek le chetongthunang, dome thakme, kardom.